Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, kalau kita masih ingat imbasan kembali tentang bacaan mingguan daripada minggu pertama kita melihat bagaimana Yesus dibawa ke padang gurun untuk dicobai. Di mana disitulah Yesus mengalami, ya, dia berpantang, dia berdoa, dia menghabiskan banyak masa untuk mau, ya, berdoa, tetapi kuasa kegelapan ingin mau menjatuhkan dia. Minggu kedua kita melihat kemuliaan Tuhan tampak di atas gunung bersama dengan beberapa orang muridnya di mana mereka melihat bahawa Yesus yang telah dimuliakan oleh Tuhan dan suara yang kedengaran pada masa itu mengatakan inilah yang kukasihi dengarkanlah dia adakah kita mendengar akan Tuhan adakah kita terbuka untuk mau mengalami Tuhan dan pada minggu ini kita mendengar satu lagi panggilan Tuhan mengatakan kepada kita Yesus sumber air yang menghidupkan Kalau pada pagi tadi pembacaan itu berlainan Tentang sepuluh hukum dan juga Allah membersihkan bait kudus Tapi mandangkan kita mempunyai katekumen pada hari ini Untuk mereka ya Mau mendengar sekali lagi bahawa Yesus sumber air kehidupan ini yang akan mengubah kehidupan lama kita menjadi baru. Air adalah kebutuhan manusia yang tak terganti. Penting dan menjadi satu simbol kehidupan. Air juga bisa menjadi bencana ketika banjir dan melanda ya dan juga boleh membawa kepada kematian. Tetapi minggu ini hari ini ia berkisah tentang seorang perempuan Samaria Yang sedang menimba air di sumur Yakub Dan pada kesempatan itu ia berjumpa dengan Yesus Dan kepada wanita itu dia diberikan air untuk memuaskan dahaga Bagaimana dengan kita? Adakah kita juga mau mencari air kehidupan ini yang boleh membawa kita kepada Tuhan? Iman. Iman telah memberi buktikan kepada kita bahawasanya Yesus dalam memperkenalkan kepada kita mata air ini untuk memberikan kita kehidupan melalui pembaptisan apabila kita ya memasuki di dalam pembaptisan itu dia mempunyai makna kita masuk ke dalam kematian dosa kita bangkit melalui kebangkitan Tuhan kita meninggalkan semua dosa-dosa lama kita dan kita disucikan melalui air pembaptisan yang memberikan kita satu kehidupan baru. Bagi para ketekiman, bagi setiap kita yang telah dibaptis dalam nama Tuhan, bagaimana kita dapat mengalami akan Tuhan, semua itu tergantung kepada diri kita, iman kita. Kadang-kadang saya bertanya pada diri, apa yang kita cari di dunia ini? Baru-baru ini saya pergi mendoakan seorang yang sakit di mana orang ini yang begitu sentiasa berdoa sentiasa mengikuti misa kudus tetapi pada saat pencobaan datang salah seorang daripada ahli keluarganya sakit semua keluarga itu dalam keadaan panik mereka tidak tahu nak buat apa sehingga mereka yang ternampak yang teringat jumpa dukun mereka terfikir Bukan kepada Tuhan, tetapi kepada kedukunan. Setan akan memasuki pikiran kita di saat-saat kita dalam keadaan kekeliruan, keraguan. Setan akan mencari jalan untuk membuatkan agar kita jangan memandang kepada Yesus, tetapi kepada kuasa lain. Ketika saya mendoakan orang ini dan saya mengatakan bahwasanya. bersihkan tubuh kita. Di dalam tubuh itu dia ada menyikat satu tali, ya, tali yang dipanggil tentang pendinding untuk membuatkan supaya dia sembuh. Tapi apa yang membuatkan pintu telah dibuka, kuasa kegelapan masuk. Saudara-saudari, Tuhan telah menunjukkan kita banyak simbol, banyak ya, kejadian yang agar membuka mata kita melihat Tuhan mau agar kita benar-benar merasai bahwa melalui Dia ini yang akan memberikan kita itu penyelamatan. Kalau pagi tadi ya pembacaan pertama itu tentang 10 hukum. Ada 10 hukum dalam ya yang telah diberikan oleh Tuhan. Pertama, hukum yang ter amat-amat mulia kasihilah Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap akal budimu. Tetapi apa yang terjadi? Manusia di saat dalam pencobaan mereka lupa Tuhan. Mereka lupa untuk mau ya bertahan untuk hanya Yesus sebagai penyelamat. Mereka lebih percaya kepada kuasa kedukunan yang membawa kehancuran dalam hidup. Bila ditanya, Fadah saya minta maaf, saya terdesak. Terdesak Bagaimana kita dapat mau mengalami Tuhan kalau di saat-saat pencobaan datang kita lupa Tuhan, tutup mata. Begitu pantas sekelip mata kita lupa Tuhan. But every Sunday we will say I believe in God the Father Almighty. Setiap hari Minggu kita mengatakan saya aku percaya kepada Bapa Alam Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi hanya di bibir. Tetapi di dalam itu kita tidak mengalami Tuhan. Kalau kita menghayati sepuluh hukum itu Dia mengajar kita bagaimana kita dapat mendekati Yesus Jangan menginginkan harta orang lain Jangan menginginkan apa yang kepunyaan orang lain Ini apa? Sudah kawin Sudah ada istri Mau lagi istri orang lain Sudah ada suami Mau cari suami orang lain bila sudah mengandung, jumpa Fada. Fada, bagaimana? Saya punya suami tidak tahu. Siapa suruh buat? Kalau saya punya suami tahu, Fada, saya hancur. Setan boleh membuatkan kita keliru. Setan boleh membuatkan kita sehingga kita lupa jalan cahaya ini. Satu Tuhan mengatakan dalam Injil hari ini. Akulah air kehidupan sesiapa yang kehausan bukan haus tentang bia ataupun lika ini haus tentang firman Tuhan Tangan Tuhan terbuka luas saya di sini I am here with you always tapi kita di mana bila ada ke, kecemasan bila ada masalah yang menimpa dalam hidup Minggu ini banyak orang depression jumpa father tekanan jiwa Sehingga mau bunuh diri Kalau saya jahat saya bilang Pergilah mati cepat mati Ya Masalah boleh diselesaikan Kalau kita berdoa Tapi dia membuka pintu lain Dia tidak mau menerima Tuhan Tuhan jelas mengatakan Ya Akulah jalan kehidupan Akulah kebenaran Akulah yang akan menuntun kamu ke padang yang hijau tetapi dia lebih suka kepada jalan ini. Ya, dia membuka jalan ini, dia menyerahkan tubuhnya kepada dia punya boyfriend. Sudah mengandung tiga bulan, lalu dia mengatakan Father, bagaimana saya? Bagaimana saya Father? Macam mana saya mau lari? Perut ini ada tiga bulan, lalu depression, tekanan jiwa, ya, Lalu dia tidak tahu bagaimana berteriak sana berteriak sini sedangkan siapa yang buka pintu kamu dan keluarga kamu sendiri juga. Bila saya pergi kampung buat misah masih lagi saya nampak dalam rumah itu saya jalan tengok eh kenapa rumah mereka ini semacam sahaja salib besar di belakangnya ada itu minyak sokonyong masih ada Every Sunday we say about this thing but people masih masuk sini keluar sini. Ya. Yeah. Lalu datang lagi satu ibu mengatakan, "Father, please help me. My husband kena lari perempuan lain. Apa yang saya boleh buat? I only can pray. I cannot do miracle. Suami kamu balik cepat." Tidak. Ya, yeah. pray I pray, Father, but there's no God. Mana Tuhan? God is there. Tuhan ada di hatimu, ciat ciat ciat, tapi kamu tidak nampak. Kamu rilek ada, kamu akan jumpa Tuhan. Ya, yeah. jangan kita panik. Dia cepat panik, lalu apa dia buat? Jumpa dukun, dukun bilang mandi bunga, dia mandi bunga. Ya, yeah. Dukun bilang untuk merapatkan lagi hubungan Kamu ambil ini gambar Ambil ini Masih ada orang percaya ya Gambar dia punya laki Gambar dia punya istri Dicantum together Pakai itu ya Gam glue. Masih juga Kamu dengar sudah homily Fadah balik-balik Dia pergi juga We know That is a sin Tapi kita masih juga memelakukan Kerana apa? Setan tidak akan putus untuk mau mengelirukan manusia ketika dalam pencobaan. Jadi para ketegiman yang mempersiapkan diri mereka untuk dibaptis, jangan kita hanya mengatakan ketika dibaptis itu kita selamat, terus masuk syurga. Percobaan, percobaan akan datang. Jangan kita mengatakan mengikut Yesus, keputusan, very excited. Ketika kita dimandikan. Ini pencobaan yang begitu banyak orang mengalami. Ya, dia bilang hanya Yesus penyelamat saja. Yes, itu tahun pertama. Tahun kedua bagaimana? Bila kita telah mengalami keputusasaan, keraguan tentang Tuhan. Seperti pagi tadi ada seorang wanita datang jumpa Father minta doa. Saya putus asa Father. Saya tidak mengalami akan Tuhan sudah. Saya merasa Tuhan jauh daripada hidup saya. Kenapa buka pintu setan? Kenapa mandi bunga tiga hari yang lalu? Macam ha, mana pada tahu mandi bunga? Kenapa mandi bunga? Saya mau tengok nasib saya pada siapakah jodoh lelaki yang menjadi idaman saya selama ini. Pe. Tidak ada tilik-tilik ini boleh tengok siapa kepunya punya laki yang sebenar dalam hidup. Doa itu yang membawa kepada harapan doa. Tuhan telah menunjukkan kepada kita jalan bagaimana kita mampu untuk mengalami Tuhan secara pribadi. Alkitab ini segala kunci menuju syurga ada di dalamnya. Satu, setan tidak mau kamu duduk diam untuk mendengar firman Tuhan. Setan tidak mau kamu dengar membaca Alkitab. Setan tidak mau kamu dengar homili father-father. Setan tidak kamu pergi gereja. Dia mahu kamu supaya pergi main handphone sampai pagi, pergi main Facebook, pergi minum di luar sampai kemabukan, sampai empat kaki pulang, pergi disko sampai pagi. Dia mahu kamu sana. Pergi gereja, apu, baru dua minit lambat. Bacaan pertama sudah. Oh, um, belum lagi homily father yang begitu panjang ya dia bilang eh hey, lambat habis lapar sudah mau makan kolomi ya lapar sudah ini kenapa misa ini tapi kalau di luar kalau 10 menit berjam-jam dia bilang okey masih awal lagi the night still young so masih boleh minum sampai pagi ya kalau dia punya bini telefon where are you i'm overtime yang don't disturb me overtime ya di over time apa di kedai kopi minum sampai gila gila <tik> sorry <tik> ya tapi pergi gereja berkira kalau hujan sikit saja oh minggu depanlah saya pergi sembahyang hujan bah ya tapi kalau pergi orang kawin, biar hujan saya nampak orang pergi orang kahwinnya biar hujan kuat sanggup payung-payung begini ya tapi kalau pergi gereja oh Next week lah we go yang ada yang yang lagi ya. Next week lah we go ya yeah. gereja menjadi bebanan. Gereja menjadi seperti wah pergi gereja saja susah. Baru dipanggil ada seminar kehidupan live in the spirit seminar tak nak. Seminar untuk mau cari duit banyak. Oh datang semua. Ya, mau cepat kaya, skim cepat kaya, datang mereka duduk dari pagi sampai malam sanggup. Ya. Tapi kalau ada seminar pembaharuan untuk gereja, wah, berfikir siang malam, mau pergi tidak, pergi tidak, pergi tidak, pergi tidak. Setan bilang, buat apa kau pergi? Boring ba duduk panas sana, bagus kau pergi piknik di sungai panggang-panggang ayam. Ya, minum buka aduh haus pula tiba-tiba dengar ya, daripada kau pergi gereja panas sudah parking kereta penuh jalan kaki lagi setan akan buat kamu sampai kamu pelahan-lahan meninggalkan gereja kenapa banyak orang melakukan zina siapa buka pintu kita sendiri kita buka film porno Sana setan akan buka wah wah wah. Lepas tu kamu pun terjebak. Banyak orang mudah mudi, terutama sekali mereka jatuh ke dalam dosa, sanggup menggadaikan nyawa mereka untuk dia punya teman. Kenapa? Setan telah merasuki dalam pikiran. Bila sudah mengandung, fade juga kena cari. Fade bagaimana saya? Ya, bila orang sudah bercerai, pada juga kena cari. Pada saya punya laki lari, suami si istri cari. Ya, anak nangis sampai pagi. Pada juga yang pada kenapa anak saya nangis? Eh, saya bukan kawin, kamu yang ada anak. Pada yang kena suruh jaga anak. Pada macam mana mau kasih diam anak? Tunggulah saya kawin dulu, baru saya tahu. Bagaimana kita mau mengalami Tuhan kalau kita sendiri tidak mau membuka hati kepada dia untuk percaya. Baru-baru ini saya dipanggil ada satu panggilan mengatakan Father, please come pergi ke satu they calling me to go to Miri. Father, mari pergi Miri. Doa. Saya bayar kau punya kapal terbang, saya sanggup bagi kau hotel, just pergi hospital doa. Saya bilang di Miri kan ada father. Kenapa tidak minta pada di miri mendoakan kenapa mau sanggup suruh pada terbang pergi miri sini pun pada punya pesakit ramai. Ya, tolong pada. Di mana iman kita? Kalau kita mempunyai iman, ya, percaya bahwa kalau saya berdoa sini semua padri berdoa di mana saja Tuhan ada di sana, tak perlu terbang pakai jet lagi. Oi, saya ada jet khas Mau hantar pada pergi sembahyang No Iman Lalu kita dikatakan pada hari ini bahawa Air Yesus merupakan air yang menghidupkan Saya berharap kita semua berdoa Semoga apa yang kita alami di saat Datangnya pencobaan Kita tetap setia Kepada Yesus Tetap setia untuk mau mengalami Tuhan Kerana dia telah berjanji kepada kita Bagi mereka yang percaya akan selamat, saudara-saudari. Ramai orang tidak membuka hati kepada Tuhan. Seorang wanita yang mau menceraikan kepada suaminya. Saya tanya wanita ini, kenapa kamu mau menceraikan suami kamu? Padahal saya sudah bosan dengan saya punya suami. Saya pastulah kamu kawin dulu. Kalau kamu tahu perkawinan itu memerlukan komitmen. Perkahwinan memerlukan kejujuran pengorbanan saya tidak tahan saya punya suami father dia berdengkur setiap malam Berdengkur juga boleh jadi penceraian ba bagus jangan kahwin kamu tahu sih perjanjian yang kamu sign di altar ini adalah perjanjian kudus saya tahu father tapi saya tidak tahan saya punya suami kalau dia berdengkur father macam tu orang memati Bayangkan setiap malam saya, saya punya badan pun mau ikut pada macam dia mati. Tapi dia bukan mati, dia berdengkur. Ada obat, pergi hospital, tanya doktor bagaimana menghentikan uh, berdengkur. Jangan terus mau cerai. Anak berapa? Lima. Pel, anak lima mau cerai, berdengkur saja. Beginilah, kalau dia berdengkur lagi kau ambil bantal, ampas kepala dia. Saya. Ya, Tidak, ada jalan. Tentu Tuhan memberi kita sentiasa jalan yang boleh menuntun kepada kehidupan dan jangan kita tersesat kerana hasutan tipu daya muslihat iblis. Saudara-saudari, marilah pada pagi ini seperti mana ya kita melihat bahwa Yesus memberikan kita air yang boleh menghidupkan kehidupan kita yang tetap ini agar kita juga sentiasa diberkati dilindungi dengan kuasa penyelamatan Tuhan Tuhan memberkati